A scala? Ma non la putevunu carriari tutta a scala, dicu io! Comu lu spicchiastu? Non avevunu chi fari l'autri. Io stava facennu un sonnu. Mi sunnava ca dirigeva n'orchestra. E a sintemu a musica. E ci scummettu che era musica da camera. Non è vero, cummari? Ma comu? Ora che mi sono alzato, io non mi la canciu sta lampadina. Però cumpari, vui m'ata a teniri a scala, pirchì io mi scantu ca mi furria a testa, io cadu 'n terra. Ciao, gioia! Ma comu? Ma comu tuttu nta na vota, tuttu nta na vota? E io ca non ci avevo fattu mai casu. Però ava a capiri di un pezzu, ava a capiri di un pezzu, pirchì iddu cu mia. E u bellu sapiti chi è? Ca io pinsava ca iddu cchiù s'ava stancatu di mia. Ma è megghiu ca m'arrizzettu a casa. Mizzica, cumpari Petru, ma ora chi ci dicu? Ora chi ci dicu a st'autru? Si può? Trasiti, cumpari, trasiti. Ma chi facci c'aviti? Ma chi vi successi cosa per caso? Non sapiti ca siti strani? Veramenti, ancuntrai o cumpari ca scala nne spaddi, ca jeva appressu a zanzuna. Ma chi mi parsi curiusu! Era comu se... Ma Ianciuluzzu non c'è, ma... No, no, haiu mannatu a accattari u pani, ma ora veni, veni, sta vinennu, cumpari. Ma mi diceuvu tu, cumpari, chi è successu, chi t'hai vistu? Mi parsi un pocu stranu. Na caminata. Ma chi aveva sta caminata, cumpari? Ma ci sta unu... Ma chi ci dulevunu i jammi? Ma guarda. E poi sapiti chi mi dissi? Ciao, cumpari, ciao! Cummari, ma non è ca semu a Carnaluari per casu e mi voli fari qualchi scherzu? Sì, a Carnaluari, cumpari, quali Carnaluari e Carnaluari? Forsi, chi sacciu, può essiri ca u cumpari, c'è megghiu, ha fattu un bruttu sonnu. Possibili? Sì, sì, cumpari, possibili ca quannu unu si fa un bruttu sonnu e si sonna, mettiamo, ca è zoppu, a matina chi fa, camina sciancatu? E mu diciti a mia, cummari? Allura iu ora dumani mi sonnu ca sugnu riccu. Iu cuminciu a spartiri sordi a destra e a sinistra. Ma chi stati cuntannu, ma cummari, ma chi stati cuntannu? Maria, e chi ni sacciu, cumpari? Un mumentu fa, si iu a curcari ca era masculu. U cumpari? Sì, sì, u cumpari. E ora s'arruspigghiau. S'arruspigghiau, ca mancu iu sacciu comu si dici, ddocu, stu cosu, ca chi ni sacciu. Ah, ora capisciu. Perciò u cumpari si sunnau ca era, comu haiu a diri, fimmina, e s'arruspigghiau ca era fimminedda.